Robin, sonia chydig bach wrthai am yr ap Apton. So Apton ydy yn ap ffrydio cyntaf yn y Gymraeg. Ac dyn ni jyst yn teimlo bod angen symud efo'r oes technolegol mas gyda ni. A bod yna gyfle fama i wneud rhywbeth mawr ohoni o ran cerddoriaeth Gymraeg a bod ni yn helpu'n gilydd. Efo gymaint o opsiynau lle fydd wedi wrando ar cerddoriaeth ydy yma, pam ddola rwy'n brynu Apton? Wel, yn yr un ffordd mae'r apiau ffrydio eraill yn gweithio. Mae gen ti dy playlist ti'n gallu gwneud y hun, a wedyn ti'n gallu mynd all-lein hefyd, sydd yn gret. Ond rhywbeth, da ni wedi trio gynnig sydd bach fwy exclusif dyda, ydy mae gennych chi catalog vinyl sign i gyd, sydd rioed wedi cael ei ryddhau ar CD a math yna beth. Mae gen ti 30 diwrnod sydd am ddim efo'r ap, a wedyn o hynny ymlaen, mae o'n troi i 6 punt y mis, sef fatha'r un sylfaenol lle. A wedyn o hynny ymlaen mae yna opsiwn i fynd i'r un premium sydd 9 punt y mis, a wedyn o hynny fydd wedi gael yr catalog vinyl. O'n i sôn am fatha'r en archif sydd ddim wedi bod ar CD. Di labeli eraill yn rhoi deunydd nhw i'r ap? Yndi. Ond dwi'n meddwl bella beth sy'n bwysig nodi ydy hynna ddim yn golygu bydd o'n exclusif yn unig i Apton. So, mi fydd o dal ar dy Spotify a hyn i gyd, ond mi jyst bod o'n rhan. A dwi'n meddwl beth bwysig amdano fo, dwi'n meddwl ydy da ni'n trio wneud rhywbeth sydd dod am masnach deg mewn ffordd, lle da ni'n trio cefnogi yr artistiaid hefyd. So, lle mae gen ti dy Spotify, da ni'n gobeithio talu yn artistiaid ni 30 gwaith yn fwy per ple na bydd y Spotify. So mae yna dipyn o wahaniaeth, mae'n meddwl. Mae lot o llwyddiant hefyd yn dod o sut mae o'n gweithio, sut ydi o i chwarae efo. Ti wedi gweld test ohono fo? Dwi wedi bod yn chwarae efo dipyn o weithiau ar y prototype. Mae'n really da. Mae'n really slick, da. Fyddi just fflio trwy bod dim, a mae'n really gweledol. Dwi'n iawn i ddeud bod chi'n trio cael cerddoriaeth gen bandiau eraill o ieithoedd lleafrifol gwahanol. Yndan, mae hwnna sicr yn... Dwi'n meddwl rhywbeth da ni'n sbio amdano fo ar gyfer yr tymor hir. Just oherwydd bod y potential ar peth yn gallu bod yn enfawr, really. Cos ar y funud, so ddim byd fel ei music byd eang neu yr ieithoedd lleafrifol yma. A da ni wedi bod mewn cysylltiad efo fatha The Womex a digwyddiadau Cymreig sy'n digwydd yn America ac yn Patagonia ar enghraifft. Os ti'n meddwl amdano peth o safbwynt fel la, mae'n eitha fod yn rhywbeth hynod gyffroes i'r iaith. So lot o mataf, so bobl yn dod i fewn? Wedi bod yn gret, wedi bod yn casglu enwa a e-byst a felly. A mae wedi bod yn gret, byddwn ni'n rhyddhau diwedd mis Medi. So, just trio cael pob yn barod ar y gyfer o, a bod ni'n sicrhau bod ni'n gadael i ddigon o bobl wybod amdano fo. Edrych ymlaen i weld sydd wedi'n edrych. Ie, diolch.